Oyentes a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Smith and Dorlands y tambe Subway ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta cu Aruba Heart Foundation, Velma Dal Wever hunto cu nos awe. Señora Velma, bon dia. Bon dia, danki pa e invitacion um, Aldrich y bon dia tur radio oyente. Despues di hopi tempo nos tin boso bek den programa. Sí. Ok, tambe nos tin George Rodriguez, kende ta eh, specialista riba cuido, entre otro, pa loke ta y tecnico di cardiologie y cuido di um, tur nos hendenan eh, den situacion di curason cu mester di asistencia tambe. Bo por splica? George, bon dia na primer lugar. Bon dia, Aldrich. Splica nos bo specialidad. Bon, ami ta un nurse, anto specialisa den intensive care, kaminda mi a traha ku mas ku 25 aña enanan. Anto e ultimo 6 aña full time interventional cardiology um, technician. Esei ta significa ku um, hunto ku nos intervention um, cardioloognan, nos ta um, bai den un hartkatheterisatiekamer, anto nos ta habri arterianan coronarianan ku sera, ku hende ku haya um, atake di kurason, anto nos ta um, pone stent, anto Ok. restaura sirkulashon. sirkulashon. Interventional Cardiology Technician Technician. plus ill nurse. ICU nurse. ICU nurse. Ah, sei te bisa. Ok. Well, cuanto di butin na Aruba? Ah, nos ta cuatro. Sí, cu ta specialisa riba Sí, nos ta cuatro cu ta specialisa di esey, anto um, cu dos um, interventional um, um, cardioloog cu ta haci trabou. Ok. Ma wak bo bin cu un helm bisti, sei que men cu bo bin riba bicicleta. Sí, ami ta... É que men bo ta cuida bo corazon. Sí, ami, ami ta kere den movishon i ehersisio, anto pa mi movishon ta um, um, loke bo ta hasi diariamente, um, kore bisikleta, Lugar di subi um, tra, bai ku lift, bai ku trapi, um, pare auto leu, anto kana. Tur ta yuda. Sí. Paso nos kurpa ta traha pa kura nos mes. Nos kurpa ta traha definitely pa kura su mes. Only the body can cure the body. Pero nos tin ku yud'é si, nos tin ku move. Bo tin ku pone den e kondishon adekuado pa asina ke por hasi esei. Ja. No ta bin di mes. Bo tin ku, bo tin ku yud'é. Sintason ta yuda. Sinta ta trese hopi problema. Kada mei ora ku bo sinta, 45 minuut, bo tin ku dal un ròntje. Korekto. Asina mes. Ki rato nos ta bin mas ku George. Promé, Velma, kon ta ku Fundashon Aruba Heart Foundation? Wel, nos di Aruba Heart Foundation ta purba di ta konsientisá komunidat pa manera nos ta kabi papia di moveshon i kome saludabel. I pa e motibu ei e luna di sèptèmber ta World Heart Day dia 29 di sèptèmber, anto nos ta organisando un kaminata dia 21 di sèptèmber djasabra kaminda komunidat kompleto por ta presente. E ta bai ta na e boardwalk di Eagle, dus net pariba di pabou di Costa Linda. E ta kuminsá, nos ta registrashon ta kuminsá kuater i mei, e kaminata mes ta kuminsá sinku ora i mei. E ta sinku kilometer pa tur hende haya un chèns di du mei. E no ta un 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 komo ta yama un kampionato nada esei, pero pa stimulá tur hende grandi chikito pa move. I nos ta bai tin waterpost, nos ta bai tin bonita door prizes i e ticket ta solamente dies florin i bo ta hayen obtenibel na tur e oficina di cardioloognan i tambe por yama nos na telefon 582 4278 i ta laga un korto mensahe ku bo nomber i bo telefon i nos por komunika bek I si tin mas ku sinku tickets nos por deliver tambe. Ja. I um, ja, na manera nos logo ta bisa um, bo kurason ta nos preokupashon. E aña aki nos a kuminsá tambe ku un pilot project di bai skolnan um, di e zesde klassersnan, dor ku mayoria di e muchanan ta keda ku adultonan mayor. I ban pone si algo mester pasa prome ku e asistensia por yega ta dura mas misa un dies minuut i e muchanan aki ku e ku e lèsnan ku nos lo duna nan ku yama hands only CPR por yuda tanten ku e ambulans yega òf e hulp yega i ta e ora bo tin chèns ku e pasiente por sobreviví i e daño na su hersenen òf bo sa haña un hersenbloeding ta ménos. Boso ta bai duna e Sí, kursonan esei aki? ta e, e, sí, esei ta e pilot project. E aña ki nos tin kumins'é, nos tin kuater skol kaba ku a duna Hopi bon. oké pa nos kuminsá i despues den aña tambe nos lo bai aserká mas skol pa nos Kuminsá hasi esei. Ya, esei ta e e idea, e e e. Pakico Aruba Heart Foundation a lanta, no? Dus di duna informacion, concientisacion pa yuda e curason. Mi ta mira e cifranan durante e decada 90 bai pa 2000, mas o menos un 12 miyon hende na mundo pa aña ta muri di atake di curason. Desde aña, ban pone 20 bai dilanti, 20 y bin pa 20, 24, ta mas di 20, 24, tin 25 miyon hende pa aña, casi dobel ta muri di curason. Kico a bira robes na mundo cu di decada 90 entre 14 pa 15 miyon hende pa aña ta muri di atake di curason? Despues, 20 bai dilanti. E ta e leading cause di morto, no? Na mundial. Dus atake di curason of hartfalen, no? Ta e leading cause di morto. Ta aumentando drasticamente. Edad tambe ta bira mas abou. Kico ta kico ta kico George ta observa di esaki, no? Si ta nos pandemia awor cu nos tin awor aki na mundo realmente cu nos no ta realisa, e ta causa pas tur dia, nos lifestyle. Aldrich, nos lifestyle a cambia, kico nos ta come tur dia, nos ta cuminda nan ultra procesa cu ta cabando cu nos, kico nos ta bebe, esey ta un influencia enorme den nos curpa. Nos no ta realisa cu ora cu nos come, bebe algo, nos ta manda informacion den nos curpa, so cuminda ta touch cu enzymen, proteínas nan, nan ta inflama nos curpa, anto esey ta pone cu nos ta haya nan hopi problema nan di cronico cu ta trece hopi problema. Esey ta un, di dos ta loke al cu nos ta move mucho menos cu antes, nos curpa no ta traha pa move eigenlijk, nos curpa ta traha pa, nos curpa no ta traha pa sinta, nos curpa ta traha pa move, anto esey ta stress. Stress ta bon pa bo curpa, stress agudo, ban bisa ora bo tin un peliger, anto bo tin cu handle, anto e ora ey ta stress ta hopi importante pa asina nos por survive. Pero awendia nos tin stress cronico, stress henter dia. Anto pesey nos curpa no ta traha pe, nos curpa no a evoluciona su mes pa deal cu asina hopi stress mescos cu nos ta haci diariamente. E otro aspecto ta drumimento, nos ta drumi malo. Nos tin hopi luz awendia, anto e ta stroba nos patronchi di drumi, nos no drumi suficiente, nos no drumi profundo suficiente. Nos no ta duna e drumimento e balor cu e merece, anto esey ta haci eigenlijk impactonan. So, ora cu bo drumi, bo ta bo curpa ta cura su mes. Ora bo drumi, e ta haci, e ta bisa, nan ta yama garbage night. Esey ta e ora cu bo mente ta saca tur garbage afo. Esey e momento cu ora cu bo tin un inflamacion, un momento cu ora cu bo tin un herida, e ta e momento ey e ta cura. Ora cu bo no ta dunele su tempo, naturalmente e ta bira algo nan problema nan cronico cu ta hacié duna bo hopi problema. Anto esey a pone cu nos a haya problemanan cu diabet, diabeticonan. Bo ta papia awor di cuanto hende ta muri, nan bisa bo na cifras nan ta bisa cu 80% di e poblacion mericano, anto mi ta casi durf di bisa cu na Aruba nos no ta mes of pio cu nele. Nos ta mucho leu porque No, da, of sin ta pio, no? Dus 80% di e poblacion mericano tin problema metabolico, esey ta significa ieder nan tin presion halto, ieder nan ta un diabetico, ieder cu nan tin un problema cu nan joints nan, pasobra bo ta tende cuanto hende ta opera nan rodia, heup falso. E nan ta e pais mas rico na mundo. No, pasobra nos curpa a sali di miyones di aña a deal cu scarcedad. Nos curpa ta traha pa deal cu scarcedad. Awor nos ta biba den un mundo di abundancia. Aunke nos ta bisa cu nos tin hopi pobreza na mundo, pero nos tin sina hopi abundancia cu nos tin mucho confort. Nos curpa no ta traha pa confort, ta e momento caminda cu bo duna bo curpa demasiado confort, enton nan biehes ta dal. So bo curpa ta suppose di sinti calor, friu. Nos ta hinca den un lugar di airco ora aki masha dushi mes, climatologicamente tremendo, pero eigenlijk nos curpa ora momento cu e ta tiki boy stress, no demasiado stress, pasobra e ta sona contradictorio, pero un tiki stress ta pone cu bo curpa ta bay repara su mes, ta bay drecha cos, ta bay ruim op cos. Nos ta duna nos kurpa henter dia kuminda, nos kurpa no ta traha pa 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 digest henter dia kuminda. Nos kurpa ta bo ta dunele nos kurpa ta suppose bo ta suppose di kome ora ku bo tin hamber, ora bo tin hamber bo no mester kome. Pero nos ta kome Bo mester laga bo kurpa stoma bashí pa algun ora, mas o menos un kuatro ora bashí, no? Mas, mas, Aldrich. Nos ta suppose di kome dos bia pa dia, anto e sabionan di India ta bisa asina. Yeah. Hende ku ta kome un bia pa dia no tin ningun disease of kasi nada. E hende ku ta kome dos bia pa dia tin un tiki. Si nan ta kome tres of bia pa dia boshi disease nan tin. Oh yeah, Nan ta, interesante. nan ta hendenan ku ta, sei te e, um, e hendenan kos. Wak nos rond di bo, e komposishon di nos, por ehempel, a nos hende hòmber. Nos style a kambia. Si bo wak antes, nos niki, e hende, e nan ta muchu mas delegá, muchu mas ku múskulo. Pasobra si bo wak e rubiano di antes, ora ku na e trucknan ta pasa buska nos trahadónan di lago, tur tabata delegá. Tur ta kome kumindanan di bèrdat, kumindanan ku ta ègt kuminda. Awor nos ta kome produkto. Produkto nos ta kome, pasobra nan ta manipulá ku e kuminda, nan ta hinka suku den djele, nan ta hinka azetanan ku ta pro-inflamatorio den djele, nan ta e ta komersialisá pa asina hasi nos adikto di djele, pa asina ku nos por kome. Por ehèmpel un batata chips, bo no por kome dos chips, bo tin ku kome full e paki. Bo por come un pida um, chocolate, bo tin come full paki. E tin un barcode riba djele, na momento ku tin un barcode bo bai wak su ingredientenan, bo bo por lesa nan, pasobra ni ami ku ta traha den gezondheidszorg, bo por rekonosé kon kiko bo ta come mes. Bo no sa mes kiko bo ta come. Pero bo ta come smak. Bo no por keda sin come, bo por keda stop di come, bo tin keda come. Bo wak un banana, bo buska un barcode, lo único bo ta wak ta prijs, pero for de rest no tin nada riba djele. Esei ta, bo mende kosnan um, Natural tin den dje. Si bo kohe un apel, ta ta un ta por ta e nomber dje apel bo ta wak, pero e ta un produkto natural. Berduranan anto e ta e ta un problema grandi Aldrich. Nos ta keha hopi di nos kuido mediko, pero e ta un challenge. E ta un challenge pa tur e malesanan ku ta biniendo pasobra a Bo tin kuida bo mes promé, djei bo ta reklamá kuido médiko. No, no, bo mag di kuida, bo bo mester ke reklamá pasobra sin reklamo nos no ta bai padilanti i e hendenan ku reklamá ta esunnan ku ta tene nos skèrpi. Dus bo tin ku hasié, pero bo tin ku realisá ku e kos ta kuminsá ku bo mes, no? E kos ta kuminsá kon bo ta handle bo kurpa. Bo bo kere ku bo tin un motor di outo? Anto bo ta pone tur dia un gasolin di inferior calidad den e motor, anto bo ta verwacht cu e motor aki ta draai tremendamente bon tur dia, manera bo trote e ta core. No, na momento cu bo pone gasolina inferior den djele, bo ta bay haya bo den problema. Na momento cu bo no ta cuida bo curpa cu ta un tempel, ta esun cu ta Esun ku ta esun ku ta bo tin ku karga kuné henter bo bida i bo no por hinka den saka nobo tur ora. Bo tin ku Bon, bo hasié mes. No. Ya, ya, ta bèrdat tur esakinan. Nos tin kustumbernan robes i ta difísil pa hende kambia di kustumber. Nos a laga nos kustumbernan di nos antepasadonan, no? Por ehèmpel, loke tabata pa mi mama, loke mi ma mi wela a siña mi mama tabata lei pa mi mama. An mi generashon, nos generashonnan despues di mi, nos a laga esei lòs. Nos a bai pa e American Standard Diet, no? Ku ta esun di mas malo ku tin den mundu. Anto e ta dushi. Adiktivo. E ta dushi i adiktivo. E ta poni pa e hendenan gana plaka. E no no niun di e big food industry ta wòri ku nos salud. Nan ta poni pa asina bo kumpra e produktonan. Anto mi no ke bisa komo si fuera ya e ta e ta manera e ta e ta e ta un kartel pero e ta un kos si e ta hasi nos hopi malo e ta duna nos e parti diabetiko hipertenshon ta duna bo ku ku su konsekuensianan anto nan ta malesanan ku te ora ku e organ e organo no ta funshoná anto e ora bo ta bai na e dòkter. Ora ku e kurason ta na un problema te e ora bo ta bai na dje. Pero eigenlijk e proseso ta kandando dies, diesinku, binti aña. Binti aña kaba. Bo ke pa e dòkter fix e den Nos kier rápido. Nos kier un quick fix ku dos pildo, un afspraak awe, e ta na bo algun pildo, e ta na bo e antenshon, nos ta saka algun potret, anto nos ta kere ku nos ta kita un kos, pone un kos, òf nos ta hasi algun adjustment. Eigenlijk pa no sigui ku e hábito malo, pasobra bo ta bai kas, bo no ta kambia nada den bo hábito, pasobra e hábito ta e kos kaminda. Problema. I nan bisa, p'esei e nos antepasadonan a lanta ta deal den skarsedat, nan ta kome ora ku tin kuminda, nan ta kome kuminda di bèrdat, nan ta drumi trempan, pasobra ora ku solo baha ya nan ta buska kaminda pa drumi, pasobra esei ta e momento ku bo ta sosegá ku nan ta lanta mainta trempan, nan tin ku kana kilometersnan, nan tin ku hasi trabounan físiko ku ta hasi. Nos laga e koren e lòs, anos ta bai den nos comfort di nos auto ku airco. Parkeer di den, Parkeer dilanti e porta. Den lugar of den lugar Of- si ta posibel. Sí, sí, pa Nos, den, eh. unda nos kier, nos kier come henter di lanta mainta prome cos nos ta busca ta cuminda. Nos ta nos a overrate cuminda. Cuminda El a ta bira un entretenimiento. Sí, e ta Yena barrica. E ta sí, nos ta come pa, pa loke nos gusta. Ja. Pero Tur lokual ku bo ta gusta ta bon pa bo. Bo kurpo un porko Ora tin bia bo no gusta loke bo ta haya di dje. Nos ami ta gusta e uitspraak tur loke bo ta loke bo gusta no tur ora ta bon pa bo. Loke bo bo no ta gusta loke bo ta haya di dje. Ya. Awor Velma laat mi puntra esaki, awor kiko bosan ta bay konsientisá e tokante di e kon hóbennan òf na skol por respondé ora un situashon di emergensia presentá. Boso tin pensá pa bin ku tipo di baña mi actividadnan pa school, cursonan cu pa yuda nan cambia nan of na tempo pa no adopta e mal costumbernan di nos of di di manera di comunidad y come come miho y cuida nan mes, move mas. Wel, na tur school tin gymles. Dus esei nos no por bay pone nos atencion riba dje. Esei ta supuestamente e leerkracht. Lifestyle les mester bin. Sí. Y pero tin gezonde scholen dan tambe. Un par di aña pasa gobierno a entrega un a bay pa ta tin par di school cu a pone nan mes gezonde scholen caminda no tin bendemento di refresco, pastechi manera antes ta tin na e schoolnan pasobra door di e Ya, muchanan obesitas den di yong kaba den na skol. Pero ya, nos ya nos fundashon ta purba di preven trese konsisitashon, nos prevení etsetera, hasi kosnan, pero ya nos mannan tambe ta mará pasobra nos tur ta traha full time na Ya, ya. hospital. Boso ta Dus sinti ku ku DVG por hasi mas i otro instansianan por hasi, ku ta esunnan yamá pa hasi Sí, esei? sí, nos tin Ibisa, Ibisa ta un un institushon pa hasi esei, nan ta duna tur e e gymles, tur e deportenan i nan tin dietistanan tambe i nan Ja. ku nan por ya hasi algo den e tipo di voorlichtingnan na Ja. skol. Sin embargo, mi ta kere bo tambe ta na altura di e resultado di STEPS. Sí. Alarmante. E esei ke men ku loke ta wòrdu hasi na Aruba pa e ultimo sinku aña, dies aña tin ku kambia, Well, tin ku e- mehorá. Mi no, mi no ke bisa esei kiko nan ta hasiendo na Aruba of so, pero si e mayornan no ta lanta ban bisa un diesinko minuut of mei ora prome ku hiba yu skol, traha dos pida, pone dos pida pan ku pida keshi riba djele, bruine brood, Dune mucha. Ni cuando no. DVG papia nada No, sa cambia. exactamente. Ja, mi te E ta comprende un, que men. un, Ja. un cambio cultural, manera George ta papia, e mester sali di abo como mayor pa trece e cambio. Abo tin cu lanta kisiera mei ora prome, traha un pida pan, ponele e, e, e pinda kaas, e pida keshi, pone den e broodtrommel, Laga e mucha bai ka bai skol kuné. No, pero nan ta pasa kumpra un pastechi, si no tin pastechi na skol, nan ta kumpra pasa kumpra e pastechi, ke refresco, e maltin, whatever. Ja, un tas di Tas. veneno. na- Sí. Pa, pa yam'é Anto, exagerá. hiba e mucha skol, pasobra no Ja. tin tempo pa trah'é na kas. Pero ja, dus, wak, konsientisashon tin ku ta bezig, Ibiza ta bezig, DVG ta bezig, tin yen di Health Expo, pero atrobe e edukashon Yega na di e kas. mester ta na kas. Dus ja, nos por papia henter dia, Ja, pero ja, ja. Pero esei ta e kos. E ta hopi moeilijk Adrik, pasobra e ta hopi profundo. E mayornan mi ta tin bia mi ta bo sa mi por comprende pa nan anto pero e kos ta ku Hopi di nan tampoco no sa. Ta e forma con nos ta wordo educa, anto nos a perde connectie cu nos eigenlijk antepasadonan cu a haci eigenlijk mas miho cu nos mes a kere. So nos a bay den un mundo moderno, nos a kere ya papa bo ta ouderwets e e cos moderno. Ami mira cu mi yiunan mes e ta dificil pa bo tanten cu bo ta yong bo no ta sinti nada. Ta ora ku edat ban bisa yega sierto konan, manera 40, 45, tin hende ku 50, pero awendia nan ta kuminsá ku 35 aña ku nos ta pone stent. Diabetes, edat di diabetes ta bahando asina hopi. Nos muchanan ta obese eigenlijk. Dus bo wak na skolnan nan ta muchu yong. Dus nan kurpa ora ku nan yega sierto edat manera 30 nan tin un edat por ta di 30 aña, pero biológicamente nan tin un edad di un hende di 40 pa 50 aña, anto ku um, tur consecuencia que ta arriba dje. E ta hopi profundo, e ta algo caminda ku si mag duna mi opinion personal, pero sa ta Sí, sí, no puro problema. personal. Um, gobierno tin su responsabilidad, responsabilidad barasi, pero mi no sa si nan ta bai por handle e, e um, medidanan ku nan tin ku tuma. Por ehempel, un, un sugar tax ku sierto kamindanan a bin ku nele. Hopi pais tene na mundo kaba. Si, si. Anto e sugar tax aki, bo bisa suku ta un di nos problemanan. Anto suku ta djis un molekuul ku ten ku tin dos kos, ku tin glucose i fructose. E glucose bo kurpa por handle, ful bo kurpa por handle. E fructose, ku ta e suku natural ku nan ta hasi kos, ta esunnan ta hasi nos higra fèt. Anto ora ku bo ta hasi bo higra fèt, anto esei ta e komienso di e problemanan. Anto esei ta e komienso di e problema. Dus nos tin ku durf di bai pone un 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 belasting. balans, belasting riba djele kaminda ku por ta nos ta bai kus'é ménos. Pero e ta difísil pasobra nos ta un isla turístiko ku ta biba di konsumo di bebidasnan ku konan ge. Anto bo imagina bo, bo ta hasi bida mas karo, bo ta hasi Aruba muchu mas karo. E no ta fásil pa bo bin kuné. Mi ta komprendé gobièrnu e e no ta bin kuné, pero e nos Jamaica bin kuné. Nos ta bin, nos nos no ta bai Nan skapa. tambe ta turístiko. Nos no ta bai skapa di dje. Ja, ja. E ta e ta bai dura un tempu, pero e ta bai ta. Pero asina e ta bai tin mas e belasting, edukashonnan ku nos tin ku hasi, meskos Velma ta bisa, pero nos tin ku bai siña nos hende kushiná bèk. Kushiná kuminda di bèrdat. Nos tin ku bai planta kuminda den nos kurá bèk pa nos tin kuminda fresko nos ta kome. E koki no ta bin di un dia pa otro, e ta un proseso kompliká. Ya. Bo ta ta papia di destinashon turístiko, Jamaica, Bahamas ta paisnan ku a bin ku sugar tax i otronan di un kantidat di pais kan bin kuné i nan a i e ta algu ku na Aruba bo por a bin kuné pero e diskushon mi kisa no ni yega hopi leu. Pero berdad tipo di medidanan asina ta trece un concientisacion pa pa comunidad ta cu unda bo ta bay gasta, si bo ta bay gasta mas pa bo gasta bo mes mas si haci bo mes malo bo pensa un rato no. Ami es mas ami lo pone bo misa por ehempel no subi premi di AZV pero hinkele den indirecto esunnan cu ta haci consumi e productonan cu ta haci nos malo si abo ta consumi e hopi bo ta paga pele. Ja. Anto e ora ei et kesei bo ta hinke den e Esun kuido. ku ta bebe, nan paga Nan mas. paga Ja, p'e. ja, Anto e ora ja. ei bo ta hinke den bo kuido médiko, kando bo ta zòrg p'e. I e ta genera hopi sèn, Aldrich, e kos ei, pasobra nos ta konsumí hopi dje e produktonan kaminda ke ta riba. I pero di riba esei bo nos tin ku eduká nos hendenan, nos tin ku profeshonalisá naturalmente nos kuido médiko, nos tin ku hasi kada bia mas mihó, nos tin ku siña Zorg bon pa nos hendenan na, Ja. na, na Aruba. Um, um, tin bia un hende tras di bali ta kere ku um, e persona ku e, eh, ta bin dje mester di dje. No, ami ta contento ora un patiënt yama pasobra nos ta nos tei pa zorg pele. Am pasobra kun e ta trese pan den mi kas. E Ja. ta trese e, um, e ta zorg pa no pa mi tin un entrada. Entonces nos tin ku cuida nos hendenan bon tambe. Pero no kere ku e ta bin di un kaminda so, e ta e ta bin di kompleto, e ta bin di nos hende, e ta bin gobièrnu, e ta bin di nos komunidat, e ta kompleto. Ja, tur hende mester traha hunto i den e kaso ke hende aseptá su responsabilidat tambe di kuida su mes mas. Mientras tanto dia 21 e aktividat aki ta bai ta, e ta bai ta na e ta bai tuma lugar riba un djasabra, esta e Aruba Heart Foundation su Fun Walk. Kon pa registrá, Velma? Wel, nos tin kaartjenan obtenibel na e oficina di e cardioloognan y tambe por yama na 582 4278, laga un number y un nomber cu nos por yama bek. Y si tin kaartje a resta por djis yega na djasabra e mes dia 21 na Eagle Boardwalk y nos lo por bo por do mee tambe. Ok. Pasobra esei ta e idea pa mas hende por join, anto ya, i i bira un tiki mas konsiente di nan kurason. Pasobra bo kurason ta un muskulo, anto bo tin ku. motiv'é p'e move, p'e por duna oxígeno na tur bo kurpa, na tur e órganonan ku bo tin den bo kurpa. Exactamente, p'e traha bon. P'e traha bon pa cuida bo bon tambe. Kira anto nos ta back cu e di dos parti di entrevista di dia, varios pregunta a drenta. E sabor di Italia yega na Subway. Bisa benvenuto na De Italianos. Subway seri su tres subsnan di mas nobo, crafted ke toke italiano. Purba e Hot Shot Italiano, p'e amante di pikante, e Ultimate BMT ku mas sabor ku nunka, yená ku un mix di ham, pepperoni ku salami. Òf bai all out ke Creamy Chicken Bacon Alfredo, nos Subway Series Italianos nobo. Chef crafted greatness den kada mordí. Level up bo game, únikamente na Subway. Bo auto y bo seguridad ta importante pa bo. Scohe un seguro y cobertura cu di berdad ta funciona. Cu Garin Group su MotorGuard bo por subi caya sin preocupacion y sa cu nos ta bay e extra mile pa alivia bo carga financiero den caso di un accidente desafortuna. Bo por upgrade tambe cu nos cobertura pa automobilista cu no tin seguro. Bishita portal.mygaringroup.com of bo broker y cuminsa mesora. Guardian Group Fatum, pa bo nos ta bay e extra mile. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos juventud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%, di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne, i e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Mattis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website mattisdrinks.com. Continuando cu nos entrevista di dia awe cu Fundacion Aruba Heart Foundation. Awe cu nan actividad cu nan ta anuncia pa dia 21 di september. Nos tin algun pregunta di comunidad. Aldrich bon dia, danki p'e espacio. Wak e parada di carnaval di antes y awo. E meneer tin rason, mester cuminsa na scolnan. Obliga scolnan bende snacknan saludabel. Hopi hende obis, mi no ta papia di gordo muchanan yong sin yu. Mester pone hopi moveshon na skol, ora extra pa hasi deporte. Skol voortgezet tin dos les uur pa siman, ku ta un ora i mei. Mucho poko. Definitivamente mucho poko, bèrdat. Sí, Demasiado poko. Demasiado poko. I, i otro puntonan bo ke menshoná? Skolnan? Cuminda, come saludabel, forsa nan. Ja. Wak, no, sí, pero e movishon, um, wak, bo no ta baha peso ku movishon, bo ta baha peso loke bo ta come, pero movishon ta asina importante pa e desaroyo di bo celebro. Anto nos muchanan mester move mas dor ku nan ta pegá na e screen. Nan ta gusta usa e screen, anto e um, nan ta move mucho menos. Pa nan desaroyá nan músculonan, pa nan celebro traha mihó, pa nan por siña mihó. Dus pa desaroyo pa un mucha, movishon ta fundamental. Ja. Otro uh, pregunta. Bon dia, Aldrich. Welcome back. Antes un mucha ta come locual cu tin y locual cu ta wordo poni riba mesa. Awendia muchanan ta come locual nan ta exigi y cu ta mas facil pa mayornan. Ja, Sí, sí. Tambe So, tin. Ana ta in charge, no? Anto nos no ta bai den esei. Bo bo mucha, no, mi no mi no gusta esaki, mi no gusta esai. E tempo mi tempo, mi mama ta bisa mi asina, bo ta come loke tin, anto si bo no come, bo ta keda sin come, e ta koe e ta ruim je op, bo ta bin bek. Ora ku un hamber dal, kiko bo haya ta smak bon. Anto e ora ei bo ta come, pero awendia no, awendia nos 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 no ta durf di bisa nos muchanan no. Wel, Ja, eh, ja, mi, ja. mi, mi ke agregar riba esei, pardon. Por ta esei ta parti gobierno ku mester bisa tur skol lo mester bira gezonde scholen. I manera mi sa di parti skol, Ja. tin parti skol ku um, ora tin traktatie, muchanan hasi aña no mag di trese um, bolo of pastechi pa trit. Nan tin ku trese un apel of kosnan asina. Dus ja, tur esei ta Ja, maestronan tambe mester bai hogeschoolnan, mester bai papia erover. Mi ta kere hunto cu gobierno pa wak con nos ta traha echt Trece, gezonde ja. scholen. Ja. Na ingles nan ta trece bisa trece best practices den den practica nan sko ke men dado momento has crea costumber nobo. Bon costumber Costumber, na correcto, na sí. scolnan School. etcetera. En bes di un mucha ta haci aña bin cu bin cu algo saludabel manera cu señora Velma ta bisa. En bes di bin cu Dunkin Donuts ban pone of of Sí. cualkier donuts. Donuts, sí, sí. Pero cora bon, esaki ta di, di um, a misa shete ora y mei pa un ora y mei. En daarna, zij tambe ta e, e otro parti, no? Bo, Ja. Me inta bo ta haci ele zo gezond mogelijk, pero kita pasa atardi e ora. Dus si si nos comprende bon e curason humano pa e por funciona y cuida bo, esey ta e tema cu nos ta papia di dje awe, e e no cu de bes en cuando, e mester haya continuamente bon cuminda, Y bon nutricion movecion. y movecion. Pasobra esey ta stimule pa e traha tu musculo ta cora bon. Ora bo ta bay gym, bo ta train bo musculo pa e bira duro, pa e por E kurason ta esei, e ta sti, bo tin ku stimul'é p'e traha, p'e manda e oksígeno na ful bo kurpa. Ya, pero nos tin Linear Park awe, nos tin yen kamin di kana. Bosnan ta mira kambio? Sí. Bo ta, sí, sí. Al, Mi Velma, ta- señora Velma ta mira mayornan ta kana. Sí. Wel, mi ta weta hende grandi ta kana, pero no ku mucha. Ban pone bo por na, bo, manera e Eagle Boardwalk, Nos a skohe esei pasobra e ta un binnenweg. Dus bo ta kana, bo bo bai ku bo yu riba bisikleta of e tin hopi hende ta kana ku rols rolschaats etcetera, ku skatenan. Dus esei ta un bon kaminda pasobra tin biaha si bo bai riba Linear Park tambe bo ta serka di kaya no. Dus si bo bai ku mucha bo tin ku ègt tenele etcetera. Dus mi ta kere Eagle Boardwalk ta esun. Of ya bo tin Parke Kurason tambe. Ku ta paden, si bo ke bai ku bo yu, laga e kore i abo ta kana. A mi ta Pero sinti ku hasi nos mester di algo- mas lugánan pa hende Sí, kana. sí, i, i kòrda bon, tur esaki ta por nada. Ja. Dus no tin un kos ku bo ta bisa, no, ta muchu karo pa mi bai un gym. No, bo tinele, nos, nos klima ta asina perfekto. Nos tin tur e kamindanan ku bo por kana ku ta, Malmok ta great pa kana, nice. Sí, Nan ta por tremendo. nada. Ja. I bo ta Gratis. hasiele algo di famia, ban ku bo bo siunan, dus hasiele pa un ta stimulá pasobra kòrda bon no no lubidá nos siunan ta wak kiko nos ta hasi komo adulto. Nan kier komo bisa e palabra di imitá nos. Ja, Dus si nos tin ku duna abo bon ehèmpel, no? Si, si abo ta kana i nan ta wak kon bo ta sinti despues i bo ta drumi mihó. Ora bon, e ehersisio ta yuda bo pa bo drumi mihó. Henter bo dia ta bai ta bon, foral si bo hasi ehersisio mainta, no? Mainta. I tambe e mesun kos ku kuminda. Si e ta wak kon bon bo ta kome i kon bonito bo ta yota ku tur e kolónan di e berdura, etsetera, nan tambe ta bisa no, asina mi tambe kier kome. George? Lead by example, no? Nan ta bisa, no? Esey ta hopi importante. Pero wak, nos tin ku siña nos hendenan, nos muchanan, anto a nos mes tambe, no? Siña come berdura. Nos tin ku experimentamos ku mas smaak den nos cuminda, manera por ehempel, e por ta bitter, e por ta zuur, e por ta, pero a nos ta busca e zoet. Nos ta, si bo hende puntra bo si e ta dushi, pasobra e ta ta zoet. Anto e zoet op gegeven moment ta e momento kaminda ku ta bai e ta tur kos mester wòrdu kambiá ku e zoet. Bo ta beter. Mi hende bira adikto na zoet. Demasiado. Tur kos mester ta zoet. Si, anto bo no un mucha bo no por kere. Saludo ta bira zoet man. Bo no kere den un ban bisa den un rato bo ta dun'el algu di kome anto di repente bo ta bisa hey bo a kome tur berdura. No, bo tin ku siñ'é kaminda e ta bai strain su smak papelanan. Caminda cu e ta sinti diferente sabor. Por ehempel, ami como mucha no tanta gusta berdura. Pero no bo no tin choice, bo tin cu come loke bo ta haya. Anto awor awendia berdura pa mi ta e cos di mas un di cosnan di mas dushi cu tin. Ta riba dje so bo ke sinti diferente sabor cu bo ta come di dje. Pero bo tin cu bo no por verwacht cu e mucha ta lanta pasobra ora cu mucha lanta di baby, bo a bisa si bo dunele fruta na cuminsamento, Op gegeven moment e ta keda buska e zoet, pero si bo dunele e berdura na kumsamentu kaminda e ta siña e sabor di broccoli, spinazi, bloemkool ku diferente sabor, op gegeven moment e zoet ta bin den un rato. P'esei kiko bo dunele di suku e ta bai gust'é. Pasobra nos kurpa ta gusta e zoet ei, nos ta bira adikto na djele masha lihé mes. E ta esei mes ta perhudiká nos despues. I e kos aki despues ta bai sigui nos. Anto si nos ta Nos no ke bai den diskushon ke mucha pasobra bo tin purá ku tur e kosnan pero bo tin ku inbertí tempu den djele. Pero hopi dje mayornan mes no ta gusta e berdura. Entonces e ora ei nan ta bisa lead by example. Bo no por ferwagt ku bo yu ta bai ta bai gust'el. E ta e ta e ta e koki ta un kos hopi profundo e no ta zomaar asina. Ya. Nos tin otro pregunta, komentario. Bon dia Aldrich, great interview. Most doctors recommend to patients with heart problems to engage or have a mobility plan. Also, they must change their lifestyle. Studies show that this is the hardest recommendation to follow. Why is that? Could it be related to the mental attitude of a person? Is, it is not, of, is not a change in lifestyle inseparably to a change in a person's mental attitude towards lifestyle? Definitivamente, si, si. Pasobra ta bo mente bo tin ku kambia. Eenmaal bo kuminsá, manera ora bo ta riba dieet, eenmaal bo ta riba dieet, ya bo a kustumbrá sierto patroon. Eenmaal bo a stòp, bo a yega bo ideale gewicht, Ya e ora bo bo ta bisa, ah no, mi ta purba un tiki sa ta cambia full. Pero e ta e mente, def, definitely. Mente Dus di hen- Hopi hende ta mente, kere ku nan sí. no por cambia nan mente. No, No, no. bo por cambi'é. Bo por. Por cambi'é, sí. E Disciplina. Te- E ta te un gewoon ta programa bo den- mester, den- bo mester kere ku bo por i bai Ja. p'e. Bai ke bai bai kontra mal kustumber nan. Sí, e ta un, ami no ta mi, mi dieet mes, ami ta un lifestyle. Bo tin ku cambia bo estilo di bida. Anto esei ta encerá ku Bo no ta bai swing di awe pa mañan kada biaha ku algu. E mester bin manera kambionan chikito. Bo di no debe kore un maraton. Djis kuminsá ku dos kilometer si bo ta bisa bo no por, bo no kustumber, asina bo ta keda et kilometer erbij i meskos ku kuminda. Ya. Poko dia mi a pone riba Facebook un un man di bembe. Hendenan ta konosé bembe na Aruba. Ansi Orvel ma weet ele. Ma, ma, aha, Ma pon un tayo di concomber tambe ku bembe den djele. Na tiene portulaca na otro pais, pero na Aruba bembe. Anto e ta un berdura ku ta krese ora awa yobe bo ta mir'é yen kaminda, e ta flor gel. Anto su foinan ta diki. Loke a topa ku un señora e di ku mi, mi may, el a e a wak su mayornan kome i nan tambe ta kome ora ta mucha e di ku mi, ami si no tabata ni kushiné. Anto nos a siña na kas djis Lab'é hinka den boka, anto e sabor di e bembe ta asina bon, anto e azeta ta omega tres, ku ta un di e mihó omeganan ku nos mester, i el a siña kome di chikitu. Ei bo ta mira ku un generashon pa otro nan a mantené. Awor e di ku mi ora nan a tende di bembe i m'a pone riba Facebook, nan a bai rondia den kura wasi nan tin haya yen mati bembe. Ate tur hende ta kome bembe den stoba. E ta masha saludabel. No, pa eh. celebro, pa, pa bo cuero, pa bo organo. No? Ora ku bo bai den kura, ami ta kana tur dia, ora ku mi ta traha mi pan, anto um, mi kasá ta pone um, mi, ko, mi um, konan den. Anto ami, bo sa, pan ta algo ku... Pan Um, bruin. ah, eh, um, eh, Ami ta kere den no bruin, pasobra bruin pa mi ta djis un hariña. Ami ta, ami ta come zuurdesem, pasobra mi ta gusta e tin bacterianan di djele cu ta saludable pa bo tripa. Pasobra anos no ta come, nos ta come solamente pa bo curpa, pero bo ta come tambe pa e bacterianan, bo microbiota di bo tripa. Correcto. Ieder e ta traha pa bo, ieder ta contra pa bo. Pero kiko ta pasa ta? Cu cuanto pan ku bo ta come to, George? Sourdough. Um, sourdough. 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 ja. Sourdough ku ta um, anto mi ta um, sa sourdough ta E ta un- bes ku spelt, mi ta come un bruin Maar di spelt spelt. ta un grano, dat un grano. Sourdough ta ku nan ta koi eigenlijk e ta um, bacteriën um, ban bisa nan ta koi um, um, un deeg ku ta fermentá ku tin bakterianan di dje, anto nan ta ponele den un otro deeg, anto e ora ta hasi meskos ku yoghurt. Yoghurt tambe ta ta un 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 lechi fermentá e ta eigenlijk ku uiteindelijk e suku a bira nan ta ferment'é p'esei e ta zuur no, anto ku ora bo ta kome anto e ora ei anto bo ta kome huntu ku e vèt di dje, anto p'esei tin bia yoghurt ta mustra dushi di hende mucha ta dal e nan ta gust'é mas pasobra e ta zuur. Pero un sourdough, mi escuela ta bisa sourdough, e ta e zuur desem, e ta un deeg ko. Pero e mas importante ta ku ami ta um, kleed e ku fibra. Wak, na momento ku manera hende ta bai den kurant, nan ta kome kumindanan fresco, bo ta kome kumida ku tin fibra den dje. Anto e fibra ta hasi diferensia. So nos ta kome demasiado kuminda ku ningun fibra. Pa mi no papia malo di ningun um, ban bisa nos di e um, ketennan ku ta bende um, um, no ke menshona um, ningun nan nomber, pero Junk food. ku nan ta bende junk food. Kiko nan ta saka di junk food? Nan ta saka e fibra. Anto, ora bo saka e fibra, anto esei ta pone ku bo tin kome hopi di djele pa kita bo hamber. Na momento ku abo kome, ban bisa, berduranan fresko, un dje prome kona ke ta hasi e ta yena bo barika. I e ta manta bo orasnan ku barika sufisiente yen. Pero esei no ta kombiní e restaurantnan di junk food? No, pasobra ora ku bo kita e fibra, bo ta kita e shelf life. Bo ta, pasobra wak, ora bo hinka un, um, un um, strawberry den freezer, bo bai comele su mañan, bo saki riba andoye, bo, bo um, lage, um, um, e, um, bo bai comele, anto e ora ei, e ta, bo casi, e su structura cambia, pasobra e fibra a bira mene un gelo, a bira mene un gel, anto e no ta ko. Pero si bo coy e mesun strawberry ei, bo saca e fibra fo'i djele, Hesus, e ta bai añas, e ta bai añas, anto bo ta pèrdè ménos sèn, bo ta pèrdè ménos produktonan den djele, anto bo por eksport'é, e ta mas fásil pa dil ku nele. Anos ta kumiendo demasiado kuminda sin fibra, anto esei ta pone ku e fibra ta e ta kuminda pa e bakterianan den bo tripa. Anto bo tin ku fit e good bakterianan, anto e mal bakterianan bo no tin ku fit nan. Awor konta nos George, unda bo ta bai kumpra pan? Nos sigui bo. Bai bri bisikleta bo tras bo ta kumpra e sourdough ei. E, um, bon, ami ta ami, ami ta kumpra gewoon, mi mag menshona e nomber? Si, si, si. Ami ta kumpra gewoon na Superfood, pero tin otro kaminda tambe ku ta hasi Nan ta bende? Ku nan ta hasi ele. E ta e mihó pan? E, pa mi e ta un dje mihónan. E no ta, ami no ta prom, promote muchu pan, pero bo tin ku bah'é, por ehèmpel, mi ta kome un bia pa dia so, si ta e, um, Ja. anto si mi kome el ta parti mèrdia, pasobra e ora ei ta e mihó momento pa bo kome karbohidrato, pasobra orario di kome kuminda tambe ta hasi importante, no? Ja. Manera por ehèmpel, desayuno ku proteínas ta esun di mas mihó. Ja. Ami ta na Colombia dos biaha den ultimo simana dor ku mi ta riba un programa di di biaha hopi mi tin ku hiba mi tin ku atende diferente seminario. Lugar mi ta na Colombia nan ta desayuna den seronan na na cafetero zona cafetero e nan ta yama eje cafetero nan ta desayuna einan kayente. Sí. Dus bo ta desayuna einan ku un tortilla nan ta bisa integral Anto riba dje awakati. Ja. Anto Heerlijk. bandi dje bo ta haya um, webo, pero si broccoli. Ja. I, i, i un bonchi, carotas. Tremendo desayuno. I bo ta come berdad te, te la, ke men, na, e nan no, nan no ta adicto na come e mester ta pan mainta. No, anto esei ta hasi diferensia. Pasobra ora bo kome, bo kome real food. Ja. Nan ta bisa real food. Awakati tin un bon vet, e tin vitaminanan den djele, Ja. e broccoli, fibranan ku bo ta kome ku nan, e webo ku ta proteina, ku ta, no, bo no ta haya hamber lihé. Ja. Well, sigur na final di programa tin mas pregunta ka drenta bon dia. E ultimo, Aldrin, mi ta gusta loke e meneer a bisa ku nos mester planta, pero solo ta mata tur nos matanan. I awor awa ta karu. Di dos, berdura i fruta ta keda subi i prijs tambe. Por tal lo ta bon pa. No tin tur taxnan riba fruta y berdura. Pero no ta suppose di tin belasting riba fruta y berdura. Esey nan ta bisa, berdad. Cu no ta, nan no ta paga belasting. Ta liber di belasting, fruta cu berdura. Pero asina mes, mi ta kere tu mundial tambe fruta y berdura ta caro. Ja. Dus, Bueno, sigue na final di programa, yen di pregunta, algun cu ta keda, algo mas prome cu nos cera, señora Velma? Wel, danki pa oportunidad y core bon comunidad di Aruba, boso join nos dia 21 djasabra, 21 di september, bin cu famia, colega, amistadesnan, e ta bay ta un gezellige Cinco ora y media caminata, tardi, no? cinco ora y media tardi e caminata ta cuminsa, ma lubida di menciona un cos hopi importante, ta bay tin un warm up y stretching prome cu nos cuminsa cana door di Sol y Salud. Ke men no perdé, bunita door prizes, ta solamente dies florin, obtenibel ticketsnan na cardiologonan of na por yama nos na telefon sinku ocho dos, kuater dos shete ocho. Masha danki. Boso tin Facebook? Si, nan por wak ariba nos Facebook. Mas Aruba Heart, informacion? si, follow nos ariba Facebook, sigur, Ok. sigur. Danki. George. Tabata un placer por a conversa aki awe mainta, anto nos por bin den un otro ocasion, anto caminda cu nos por breid uit un tiki mas ariba e topico lifestyle. Tin un oyente a manda bisa, Aldrich, corda bisa cu George ta mucha di bario. Asina mes. Masha bon. George, cuidamento pa señora Notaris tambe, tur cos bon. Y hopi hende ta suppose di sigui ehempel ki bay school, bay trabou cu bicicleta. I, i ta, i ta. Ami ta recomenda hopi hende, el a pa mi la bira mi pasion, mi ta bai cu auto si, solamente mi tin cu Si ta mucho leu ta cu auto. No, no, di distancia no ta haci diferencia, e loke mi tin cu carga, Ja, esey ja, ta haci si. diferencia. Pero movecion ta importante, awe bo a trece e mensahe ey bon cla, movecion y nutricion. Y nos ta spera cu comunidad a aprecia e programa y informacionnan y ban haci, ban, ban cambia nos custumbernan pa haci nan miho y dia 21 ban cana. Danki. Den e wak di Aruba Heart Foundation. Tabata nos entrevista di dia pa awe.